Karlitang Mouzodar Sai Kathar alangli achorna pen asumar bang kresi anparta akorte angjira pen adona rabatuma phan chepamuti kanglo. Karlitang Sai Kathar alangli arta trokner kebraner kep an kilepen kiso ki longlok pen apran ki mepar pidere jok kidam tang jakhong chiklo ni phain korener kebarni Dipu Medical College and Hospital alongsi sechelang damlo. Doktor atuma satlang NC corona la pen prek chama kiso ki bor pang thekon longlo. Alangli aphi ong keso ke bat boma jok jakhong thom kebrai siarni hospital along amat kapa dusia che the che enderlo. Hala sohut corona ronatang ke doko jok Sorkar asai khiatum abangar pum cheraisi me an ki pipondera jok Karbi nim Rokom aronatang ateng pen klempon long le depsi pini phai kuni ni phai hiniar ni si puthot Karbi aronatang ateng pen me an piponlo. Hidipi Sai Kathar rong rupisi donrap havar sarlar lapen me karaso ke do anatumta me an ki piponahu chetong binriti. Karlitang Sai Kathar alanglike Karlitang Sai Kathar lapen Karlitang kasang teron pia supolo. Alanglike korte bang trogang bong pen akibisilo. Karlitang Sai Kathar alanglike inut rara sai ke claim kamatha pon theka bang phubino. Kidam tang ningkan pharu kresir kebra trokebra sia ningkan hut APHL sia songpen kache songbom huta alanglike kheya pharman nitroxy phatek mate hem kangsam kache thabduna nga bang phulo la anchot kali alanglike kidam tang ningkan pharu kresir kebra troxy kebra sir keba ningkan huta congress ailong ta claim tunla la sonsi kidam tang ningkan pharu kresir kebra trokner kebra trogan ningkan hut ASDC tum sarkar kangni boma huta Borjan constituency development committee mai phuseta me mandunla Lapen puthot ningkan pharu kresir kebra troksir kebra plia ningkan hutsi alangli Borjan Mouzodar Kt. Karlitang Sai Kathar alangli achor lapen asomar bang kresi anpart akorte angjir lapen adona rabatuma phan chepamuti kanglo. Dilai pen Bijoy rong pi Karbi long life.